Kedam tang there chekloni phai ingkoi urmirni All Assam Students Union mate AASU Bidsarpo Dr. Samujal Bhattacharya hin pen kaning jepon kelapo henlo non HSLC satlang along lamki kido pigajok kedobom angton Board of Secondary Education Assam SEBA amai pripon phunsi puthot akimi amai seng ponthu nangji non labangso high school living certificate mate HSLC Metric asatlang ketok along lamki kidoro along kamatha parsik dunsi SEBA along local taxer lo thanbang lapen taxer technician atum dodun pen akimi ke parjap thua kenang sotpu kaning jepon padolo Board of Directors atum loke charli pen kachera block alam anke amithanga jakong che harjak pona kenang sot lapen labang so board lake ajat rat chare asong penta kachera dun avidet nangji puta Dr. Samujal pen ning jepon Kedam tang there ni phai kri thom arni AASU lapen ongdong hamphang song atum pherangkia mai kang ni along labangso HSLC sonthan mate science asat lang along karjualo question paper angkrak pen kebar plot ajok CBI inquiry padu vacancy pusi so dak pen ke hang padu ponlo labangso phuthak Assam Education Minister Ranuj Pegu aphan so dak pen kapin rem ponsadami padu ponlo Swahid Bhagwan Guwahati along halabangso pherangkia mai ke phapora hut kache tongdon lake All Assam Students Union mate AASU Bidsarpo Dr. Samujal Bhattacharya henlo Prapjin pen SEBA Pri ponsi akimi puthot parjap nangji lapen satlang kelang charia bang pu bang thia phansatami ingnang ponangji pu kehang padopon State Desk report Prapjin long live